Lumungya karo ini sari khanja jarawa to hai se khna 17 में chini bubagra bir bikram ni Thwima ni sal to o salo joto lukurokni thani no ang kobujawo khna phaibaidi chin bubagra bir bikram ni Thwima ni salo bini Simalwngo phai joto no khumkicha bok phaibaidi abadi abono tuino chini society ni phaising tei chung bobo haike bubagra bir bikram ni Simalwngo samung khlaiman ba bobo haike celebration khlaiman bini Thwima ni salo mungoi tini odagawo chini bubagra bir bikram ni Simalwngo oro pakar it bogoi pakaroi asuk dini chini naimung asuk dini chini muchungmani tini success sangkhane ang jotono khakwar bai salajawo joto lukurokno hambai maru thanai jora rogo jara obonotoi samung khai thanga ba thanai jorao jara chengbai ba sayak ba yak manju odagawo o bolong asuk bolong ko soigya sini sak lam laija bolong no cheng obo tanai obono poriskar khai tabuk to at least bufang asuk kotor kre o jaga tabuk to nai tongto kaise jaga ang tongo to o jaga o joto lukurokno no khana kicha jora kari oi phungni 8 digi phaiman jangna bagai koijawo noro joto na phaiman jakhai belai janai hne acha phungni 8 tao hengke to asuk hasa hasa phalnya ro phai sokpai jamano phungni 8 tao samani reason hugai emne to tongnai sapung obo engko tongnai oro borok ang tongnai phano chini engko society ni borok tongnai phungni 8 tao samani reason hugai oro khana jehetu Thwima ni salbla enga chontaino tubai kaise obo paka khlaimani ktalbla chontaino tubai kicha motai rerani aboni bagita phungni 8 tao borok time ro bubagra Thwima ni sal khana chini bubagra bir bikram mane ko bahadur ni Thwima ni sal khana be khana sab phainai khana cheng ke bono ringjaya karon obo jotoni bagai abon bagai kepna special babe ringjaya bubagra chini tabu je tongnai bubagra no samani ga boto thangpaikha gai rasmata no bonaimani gai rasmata bo khurui to abon bagai teke bono ringjaya cheng joto lukurokno siringo joto no jara nijino motor chikon yeseng joto no suman abo hai kha chongnai ro joto no ro phai nijini jeta ang omo hai kotor ang obo hai wan sugya oi o jaga o ekdom normal borok hai ke phai kicha nai phaitu o jaga no visit phaitu ne ang kha mane joto no koyo tamni male o jaga emon rangchak jaga hai ga hike সাধারণ borok ri phai ora ha pai emon go rangchak khawo hai ga ang kha kha ekdom bukha ekdom ham haka ham ung ekdom normal mane tamnai hamjak ma ung thanai abon bagai joto lukurokno no kobungmung je o rangchak khawo waisa khai visit khai baidi khana pija bubagra bir bikram ni thayo khumbo khai baidi ga bubagra ni kthi mangno ro thebanani ba oro sanamai thebanani khana mana ba tang theba jaglia statue actually pula froto chengjas obono paka khlaina hne chingse wan chungmani nga abon pore chini khoroksa takhuk ano contact khaikya bo sakya bo budai ani video nu khana bo sawo je baino na statue akobna hne khana orang ri ni kicha problem haman bagai ano just jeta bini khorcho sramtani je nangmani abono simurodi ang badbai ki khlai dnai hne khamon pore ani bo kha kachang kha to abodigina abungmani statue achobna hne কিন্তু লাস্ট যখন বুবাগ্রানি খুঁজু আঙা ক ঠিক লাগা কারণ অবনি যেসপন হন্দি আং যেসব খাইতং হানো আসল তো চিনি বুবাগ্রান অবনি মানি তো বুবাগ্রা আফ্রো সাকা যে স্ট্যাচু আছুরি মেয়া নর আলাদা মুং থেপানানি আবো খাইনা হাঙ্গা খাইমানো যার কারণে তিনি তেকেসা দিকে থাকা আর বুবাগ্রানি মুং সুই থাকা জাখাদা গাই অব সাবনে তৈ দুল মুং সাবনে সাত থার মংবাই তিনি অ সামু খাই জাগৈ তো বংনে এবা কোন মো থাদা তো obo pulan sing starting sachung to ya Maharaja Bikram welfare society jeta uddok namani pulan dige bolong hoknani thani a bolong hoknani to joto lukurok no manjakha aboni phaijin tuino obo choria khai samung khlai tongmani bahage obono tebo naithokai lukurok ni buskang tubiman obono kathang khlai tonai man hnai to aboni a society ni phaijin tuino tini obo hage change jakata karon kobangma salungkha o jaga o habmani to tini khlaimana no khana khlaimana no he wan chumang chengbo saisung sakpariya rang si asol bai samung khaina thanga gai nango to abono wan chuguni asukini angliya kintu last paithago ishorni muchungma bai henek angkha chongo tini obo haike success khaimang